Este chico nos enseña cómo reparar un arañazo del coche. Lo primero es lijar la zona del arañado, limpiamos la zona y añadimos pintura del color original. Eliminamos la pintura sobrante y lijamos con una lija más gruesa de grano 1200. Ahora vamos lijando poco a poco con lijas más finas. Grano 1500, grano 2000, 2500 y 3000. Por último, echamos pulimento en la herramienta y pulimos la pintura con cuidado. Al final consigue un resultado espectacular. Si te gustan los vídeos de coches, suscríbete para más.